السلام عليكم معكم محمد هراك. Dans la vidéo تاعي ان شاء الله راح نشوفوا فيها le mécanisme de l'autoconfiguration de l'adresse IPv6. Alors, on peut attribuer des adresses IPv6 d'une façon manuelle et statique. Par exemple, des machines qui doivent avoir des adresses connues. Donc, d'une façon manuelle, en utilisant des commandes. Donc, tu attribues une adresse IP à une machine en utilisant des commandes. Une adresse statique, une adresse qui ne change pas. Donc, généralement, comme je fais l'adressage IPv4, donc c'est la même chose pour l'adressage IPv6. Une adresse statique, on attribue généralement soit les serveurs, qui m'a joué l'exemple là, donc c'est une adresse IPv6 attribuée pour un serveur web, elle est attribuée pour un serveur mail, ou là pour les routeurs. Donc, les équipements, ils ont des adresses IP statiques, donc soit des adresses IPv6 ou là des adresses IPv4. Donc, c'est la même chose. Alors, c'est possible d'avoir des adresses IPv6 dynamiquement. Donc, c'est la même chose avec l'adressage IPv4. Donc, en utilisant le serveur DHCP. Donc, l'adressage IPv6, on utilise le serveur DHCP6. Mais, vraiment utilisé. Donc, le mécanisme vraiment utilisé pour l'adressage IPv6, donc, c'est le mécanisme de l'autoconfiguration. Pour simplifier l'attribution d'adresse IPv6 à une machine, le mécanisme de configuration automatique ou l'autoconfiguration a été introduit. Donc, moi je dirais comme toujours donc une machine, donc soit un serveur ou une machine comme ça, tu peux attribuer soit une adresse statique ou là une adresse dynamique. Donc l'attribution de l'adresse soit peut être manuelle ou peut être automatique. Mais bon, l'adressage IPv6 il y a le mécanisme de l'autoconfiguration, on va voir en détail. Donc avec ce mécanisme permet de l'affectation de l'adresse lien local à une machine et à la vérification de son unicité, la découverte des routeurs présents sur le lien physique et la découverte des préfixes du réseau, unique local ou agrégé, et la génération de l'identifiant de l'interface à partir de l'adresse MAC. Donc, le mécanisme de l'autoconfiguration est donc une adresse IPv6 obtenue par autoconfiguration est composée d'un préfixe réseau. Donc, une adresse IPv6 la partie préfixe et la partie identifiant de la machine ou la partie haute. Donc, le préfixe réseau est sur 64 bits et la partie haute elle est sur 64 bits. Elle est générée à partir de l'adresse MAC. Donc, en détail, le mécanisme de l'autoconfiguration. Donc, la partie préfixe qui fait un job. Donc, بهذا le schéma يبين لنا هذا الحاجة كيفاش تصرا. Donc, عندنا router solicitation. Donc, on va une multicast et découvrir les routeurs sur le lien. Donc, في le schéma هذا كما راكم تشوفوا donc هذه la partie gauche. عندنا la machine هذه PC1 زعما حابة تولي عندها une adresse IPv6. Donc, في هذا الراوتر سوليسيتيشن قال لك لا ماشين سوليسيت لي روتر بور لوبتونسيون دان بريفيكس. دونك في لو ريزو تاعها قادر يكونوا بليزيور روتر. دونك elle demande ولا تبعث ان ميساج دوموندي فيه من لي روتر انهم يمدوا لها ان بريفيكس. دونك ان بريفيكس ماشي لادريس اي بي في 6 كومبليت جوست لو بريفيكس تاع لادريس اي بي في 6. دونك هنا قال لك في الشيما في ليكزامبل تاعنا هذا لو روتر اونفوا ان بريفيكس. دونك كيما راكم تشوفوا هذا سيت ان بريفيكس سي با اون ادريس اي بي في 6 كومبليت. دونك سي جوست لو بريفيكس parce que les deux points comme tu vois qui marchent c'est que des zéros. Donc la machine utilise le préfixe et son adresse MAC pour construire une adresse. Donc l'étape où les demandes du routeur, donc j'ai viré le préfixe. Donc reste à construire la partie haute ou l'identifiant l'interface. Donc la partie haute, donc où l'identifiant de l'interface va être construit à partir de l'adresse MAC. L'adresse MAC de la machine, bien sûr. Donc, l'adresse MAC, c'est plutôt l'adresse MAC de la carte réseau. Donc, la carte réseau, il y a une adresse MAC. Donc, comme on a la partie identifiant, elle est sur 64 bits. Alors que l'adresse MAC, elle est sur 48 bits. Donc, une carte réseau, l'adresse MAC, elle est sur 48 bits. Donc, il fait, nous avons 48, le 64 bits. Donc, c'est une adresse MAC, elle est sur 64 bits. 48 bits, pardon. Donc, comme على بالكم ثاني l'adresse MAC elle est مقسومه لدو parties. Donc la partie الاولى اللي هي l'identifiant تاع le constructeur. Donc اذا زعما تكونوا تجيبوا دو ماشين عندهم دو كارت ريزو مخدومين لو ميم كونستركتور راح تلقاو عندهم لو ميم ايدونتيفيون. تلقاو هاد لا بارتي sur 24 بيت هي تلقاوها ان هكساديسيمال بيان سور تلقاوها باللي سي لا ميم. وكاينه لا بارتي الاخرى اللي هي تتغير من كارت ريزو لكارت ريزو اللي هي لو نيميرو تيري. والادريس ماك نورمالمون تكون يونيك mondialement, universellement. Donc, mais quand je deux cartes réseau normalement dans le monde, ils ont la même adresse MAC. Donc, l'adresse MAC tag, on entend donc la vidéo, l'adresse MAC tag, la carte réseau bien sûr, la PC tag ou là, elle est unique. Mais quand je le monde هذا
دونك حنا واش نديرو دونك هاد لي دو بارتي في وسطهم ناجوتيو لي 16 بيت اللي كيمونك دونك عندنا 64 48 بيت 16 بيت دونك 16 بيت هما سي اون هكزاديسيمال سي اف اف او 3 اف او دونك هذه هي دونك وهاد كي ناجوتيو هاد الاخر دونك لادريس ماك ديجا كاينه دونك هادو ما يتشونجاوش دونك نهزهم كيما راهم تاع لادريس ماك لو نيميرو تيري ما يتبدلش ليدونتيفيون تاع الكونستركتور ما يتبدلش دونك هذا هو ليدونتيفيون ديال الانترفاس دونك سي بون دونك لادريس لا ماشين هذيك ولات عندها لادريس اي بي في 6 تاعها كومبليت دونك لو بريفيكس جابته من الروتر ou la partie identifiant ديرها هي donc elle va construire la partie identifiant la partie haute à partir de son adresse MAC donc هذه هي donc تاجوتي غير هاد لي بيت سي تو دونك هنا راكم تشوفوا هاد لي دو بيت يو اي جي دونك هادو بلوتو هاد لي بيت عندهم علاقه ماشي بلادريس اي بي في 6 مي بلوتو بلادريس MAC دونك عندهم جوست اون سيغنيفيكاسيون دونك يو سي لو 7e بيت دونك كي نبداو من لا غوش دونك هم جايين في زوج في لو بريمي اوكتي ا غوش ولا لو داني اوكتي كنت تبداو منه و جي سي لو 8e بيت دونك جي كي يكون ا 0 معناها هذه لادريس اللي اونيكاست وكي يكون ا 1 سي ملتيكاست كيما راكم تشوفوا اون با بان كونتر هذا الاو دونك كيما قلت لكم هو نورمالمون جينيرالمون يكون 0 معناها هاد معناها لادريس تاعك لادريس ماك هذه اللي اونيك مونديالمون مي كاين دي كات فيغور وين يكون او ا 1 دونك هاد يعني جينيرالمون ما يكونش مي لا بليبار دي كا يكون الاخر او ا 0 باسكو كيما قلت لكم لادريس ماك نورمالمون تكون اونيك مونديالمون مي كاين دي كاز زعما كي بور سو اللي يتعاملوا نقولوا حنا مع لي ماشين فيرتوال زعما نقولوا حنا تمشي شحال من ماشين فيرتوال sur un PC un seul ordinateur mais عنده une seule carte réseau دونك هذوك لي ماشين فيرتوال بيان سور راح تكون عندها كل وحده تكون عندها زعما une carte réseau وحدها تاعها دونك وهذوك لي كارت ريزو راح يكون عندهم دي زادريس ماك ماهمش فريمون اونيك مونديالمون سي اونيك لوكالمون هذا مكان دونك لو بيت هذاك لو هذاك حيكون مي سي جوست كيما نقولوا حنا عفسه ما عندهاش علاقه بالادريساج اي بي في 6 خلاص نهائيا مي بون سي جوست بور لا كولتور جينيرال تاعكم دونك هنا عندنا شي ان بتي اكزامبل قال لك سوا لادريس ماك سويفون دونك هذه سي اون ادريس ماك كيما راكم تشوفوا فيها دونك elle est sur 48 bits donc elle s'écrit en EU64 donc هذه EU64 donc ناجوتي هاد لي 16 بيت هذوما اللي هما 4 chiffres hexadécimaux donc FFFE donc هذه هي الاخرى donc en inversant le bit UG donc هذوما لي بيت هذوما donc هنا كانت 0 donc كي انفرسينا الاخر دونك هذا قلبنا الاو قلبناها 1 ولات هنا 0 2 هذا مكان دونك 2 باسكو الاخر راح في لو بريمي اوكتي دونك راح يكون هنا 1 0 دونك اللي هي 2 اون ديسيمال دونك هذا مكان قال لك si on veut avoir l'adresse IPv6 lien local donc lien local donc عندهم هذا le préfixe FE80 donc هذه هي l'adresse IPv6 lien local donc 64 c'est le masque réseau bien sûr donc là c'est le باقي c'est que des zéros donc si la machine obtient le préfixe هذا donc alors on obtient l'adresse IPv6 donc كما في l'exemple تاعنا هذا عطاها هذا le préfixe 1 2 3 donc bien sûr 1 2 3 هذو ما يقبلهم 3 0 ce sont des zéros non significatifs c'est pour ça supprimer وهذه هي la partie haute donc les جابتها en utilisant l'opération donc c'est très simple le mécanisme de l'autoconfiguration mais هو le plus utilisé bien sûr l'adressage IPv6 donc la machine تجيب l'adresse IPv6 تاعها وحدها donc باختصار donc الاول ديموندي من الروتر يعطي لها un préfixe كيعطي لها البريفيكس elle va construire la partie haute à partir de son adresse MAC tout simplement alors remarque il y a des systèmes qui génèrent des nombres aléatoires pour préciser l'adresse de l'autre au lieu d'utiliser l'adresse MAC donc قال لك كاين des systèmes qui génèrent des nombres aléatoires donc ما يوتيليزيوش l'adresse MAC كيما شفنا في الميكانيزم هذا Donc c'était ça pour la vidéo تاع اليوم j'espère تكونوا فهمتوا الميكانيزم ديال الاوتوكونفيغوراسيون دونك حبيت ندير له فيديو وحده باش ما نضموش لا فيديو الاولى باسكو كانت طويله بزاف دونك في لا بروشين فيديو ان شاء الله غنشوفوا لي ميكانيزم تاع كيفاش نروحوا من لادريساج اي بي في 4 لادريساج اي بي في 6 دونك جيسبر تكونوا فهمتوا لا فيديو تاع اليوم بيان سور اذا وصلت لهذا لو بوين ماذا بيا تخلي جام جيسبر تكون فهمتها سي فو افي دي كيسيون بيان سور كيما نقول لكم انا اشاك فوا ما تيزيتيوش تبوزيهم سواء في ان كومونتير ولا في لاباج فيسبوك تاعي تلقاو لي تاعها في لا ديسكريبسيون دونك دير جام ابوني وشوفكم على la prochaine fois ان شاء الله والسلام عليكم